Bekumbetshembetshe yimibala, kunxitywe izinxibo zakwaNtu, kuvunywa ingoma, amantambo aseGqeberha nakwezinye iindawo, engongelene kwiholo iZizamele eNew Bright ebhiyozela inyanga yezithethe nenkcubeko ekwafundisana ngemvelaphi yawo. Amantambo athi angabanye babantu abafika kwiphondo leMpuma Kapa ngeminyaka yoo-1800 besuka kwiphondo laseNatala neliyiKwaZulu-Natal namhlanje. Amantambo ke bangaphantsi kwesi sizwe okuthiwa ngabambo okanye amahlubi. Ewe ikhona ke into ebhadanisayo apha esintwini, kubekho isiZulu, kubekho isiXhosa, kubekho zonke ezi zizwe. Kodwa ke specifically amantambo awela phantsi kwesi sizwe samahlubi, isizwe sabambo, singabantu basembo, sivelembo apho sibuya khona. Sisukile ke isizwe samantambo beza nganeno kwesi sizwe sakwaXhosa. Abanye naba bafike bamisa phaa kulaa ndawo okuthiwa kuseBethlehem endaweni yaseFree State. Ngaba ke namhlanje abasuka bayangena eLusuthu. Bakhona baseLusuthu namhlanje basisizwe samantambo. Bezile ke abanye bade bazawufika kulo mhlaba waseMpuma Koloni. Abanye ke babehamba nezi zizwe ezikhoyo namhlanje, izizwe zabambo, izizwe zamamfengu, izizwe zamampondo, izizwe zamampondomisi. Namantambo ayekhona apho xa ayefika apha. Afikile kamantambo athe ngokufika kulo mhlaba waseMpuma Koloni athi sa. Kukude ngelo xesha kwiminyaka yo-1800 athi sa. Amantambo naphantsi kwesizwe samahlubi athi azama ngandlela zonke ukugcina ilifa lawo liphila ngokuthi abelane nabantwana bawo kwakunye nabazukulwana ngamabali, amasiko kunye nezithethe zawo. Izukulwane sangoku sabona kufanelekile into yokokuba makhe sibuyele siqoqane, sazane, because ngoku kunalento into yoba sisike sazane ngokwefani. Uthi omnye ngumpengesi, omnye nguplatyi, omnye ngumabhokela, omnye ngubani, asazani into yoba kanti ekugqibeleni singamantambo sonke. Si-avoida ke nento yokuba abantwana bethu bakhule bengazani, because ekugqibeleni abantwana bethu bagqibela betshatana bezekana kuba bengazani. Ibalulekile ke le nto yokuba izizwe mazakhane, zazane, ikwenzela into yoba ngokwakhana kwesizwe niyakha at the same time niyavikelelana, into yoba ekugqibeleni ningaziboni abantwana benu sebezekene. Ababezimase lo msitho bawuncome kakhulu ngokukhuthaza ubambiswano nokutshintshiselana ngenkcubeko. Bathi bafunde lukhulu ngemvelaphi nezithethe zamantambo. Ngivuye kakhulu ngoba sikwazi ukubona ukuthi ifamily yakithi yasuka eKZN yahamba indawo yonke, but njengamanje lo mcimbi siwenza la sizuzama ukuqoqa isibongo sakithi sibe sibumbane, sibuyisele kwamtambo, sihlangane sazisane njengomtambo, silekelelana ngokuningi, sikhulisane ngoba omtambo ngokwemvelaphi yabo babazisana, bedalelwe ulonwabo, bedalelwe injabulo. So ngoba silapha nje eGqeberha kusijabulisa kakhulu ukuhlanganyela namantambo ngoba sonke sisuka ndawonye, sisuka phaya kithi KwaZulu Natal. So njengamanje sizama ukuthi senze into eyodwa, sisibumbe lesizwe samantambo kube sizwe sihlangene together. Njoba sizele ke la gathering eGqeberha bese ubona amantambo ase-Eastern Cape. Ngomhla ka-4 October sizobe sise eGauteng kwi-National Gathering iMtambo Clan, le ibhunga lamantambo gathering. Ikumkani yamahlubi uWandile Mbixane Mashiyi wesibini uthi uchulumancile ukuba yinxalenye yalo mbhiyozo kwaye unqwenelela esi sizwe impumelelo nokuba sigcine inkcubeko yezithethe zaso. I-heritage ke yinto yokuthi ke ayenzeki ngomhla we-24 nge-27, yinto ehlala iphila ngaso sonke isikhathi kuthi muntu omnyama. So into esiyitshoyo ke manje sithi masibuyeleni emasisweni, sibuyele embo, kulapho sisuka khona. Mawuthi embo it means original, singabantu bamampela. So ke ungalahli into onayo ngento ongenayo. So ke kuthiwa ungalahli imbo yakho ngophoyana.
UBongile Malaiti ongummi waseZimbabwe uyakuncoma ukusingathwa kwemisitho yoluntu. Kubalulekile kanobomi usingatha imisitho yesintu kuba kaloku ngoku sisexesheni elobuyela embo elokuba sibuyele emasikweni ethu okhokho nookhokho bakudala into ababezenza ngoba zizo ngoku esezikwazi ukuphilisa umntu okhoyo namhlanje. Ibalulekile kakhulu loo nto, iyafuneka uba nasebantwaneni bethu siyazi into yoba sibashiyele imbali yaloo nto eyona eyenza uba sithi kwethu singabantu basembo. Iyabaluleka kakhulu mntanam loo nto. Le ndibano yamantambo ngenyanga yoMsintsi ineminyaka emi5 iqhuba kulo nyaka. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguKhanya Ngayo eNewbright eGqeberha.